Records. Yeah. Maxime BK. Yeah, yeah. La force dans le cœur. Bébé G. Ouais. Maxime BK, hein. Fenaande ɲappataa, jooma goonga jonnitee mo. Ici, rien ne change, je suis comme l'ombre dans la pénombre. Face à l'injustice et la violence, je dis non. Je suis de l'axe, c'est pour ça l'État me prend pour un démon. Les millions dans les trous, monsieur le ministre est un rat. Je ne ferme pas ma gueule, la liberté est un droit. J'aimerais vous combattre et ça jusqu'à la mort. Vous tirez sur des civils et l'histoire retiendra. Même si rien ne marche, t'inquiète pas, j'ai la foi. Mais si bien était mal, le mal sera mon choix. Mais les politiciens sont des chiens qui aboient. Assoiffés quand ils pissent, patriote ne boit pas. J'ai un cœur qui saigne, personne ne le voit. Y a nos mères qui se plaignent, mais que fout l'État ? Mes larmes sont ébène comme la lumière de Caleta. On nous tue comme des bêtes, la justice répond pas. Enfant de la misère, je digère et suis fier car je mets le front sur. Vos critères me rendent fou. Je m'en fous, je veux juste que les fans m'écoutent partout. Je suis comme toi, t'es comme moi, on fait le combat. Donc lève-toi, on vient tous d'en bas. Et si nos rêves se brisent pas, non. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hari eɗen heɗaade Maxime BK e Djadja, ɓe waɗani musique pour les jeunes de l'Axe. Hannde henani lan, comment dirais-je, la Guinée, ko rewɓe ɓuri ɗuuɗude la Guinée quoi, surtout e ɗi axe ji quoi, ɗi zone ji quoi. Hey, Ratoma, nous sommes fiers de vous. Axe Hamdallaye, Bambeto, Koza, haa Wanindara, vous êtes des hommes. Vous êtes des vrais Guinéens. Vous êtes des dignes fils de l'Afrique. L'Afrique a besoin de vous pour se libérer. Maintenant, les gens là qui parlaient là, les gens, vous, vous avez peur de mourir. Vous, les gens de Matoto, Dixinn, Kaloum là, vous, vous avez peur de mourir. Ah, ok ? Ɓe inni wo sumu suudu, yonde ɲamete. Ok ? Les gens là, c'est quand on parle, ils sont premiers à parler. Ok ? On voit des directs partout. Les gens que nous sommes les jeunes de Matoto, nous sommes des jeunes de Dixinn, nous sommes des jeunes. Vos mères cons. Vous avez vu ? Donc, vous avez peur de sortir. Vous avez peur de sortir pour mourir. Ok. Ok ? Hein ? Donc, en fof ɓen yi'i ko feƴƴi ko ka journée. Ok ? Hannde, ko zone men on terrorisa. Ok ? Hamdallaye, Bambeto, Koza, ko ɗon armée on no ari no terroriser population on. Ok ? En yi'i kadi, donc, ɓe ɗo faala démocratie. Ok ? Donc, ɓeeɗa ko woni propagande ji, wowla burdu bardan no fop, c'est inutile, mes frères. Ok ? En anndi, franchement, les gens qui veulent se libérer. Ɗum ɗo hannde kadi henani Guinéenɓe ɓen fop. Parce que hannde no e waaway no resisude, so tawi no ɗi o jeune, he, ko jiidiraaje jooɗi ɗi, comment dirais-je, ɗi commune ji, takko men ɗon. Dixinn e Matoto e Matam en, c'est des faux types. Vous les jeunes de Matam, boro, mamma mia. He, ko haala ton. Et pourtant, c'est des vrais chômeurs. Des vrais chômeurs, des buveurs de thé, hein, joueurs de PMI et Guinée Games. Vous, vous avez peur de mourir ? Vous avez peur de sortir ? Ok ? Donc, ka aduna ɗo, Ɓen ni suudu sundu, nani, sumu suudu yonde e ñamete man. Ɓe sikkude haray ko peuple on ɓe waɗi, ɓe sikkude haray kamɓe ko opposition on ɓe waɗi. Ok? Mo peeɗo jooɗii ka mo menu ma no jokki business mum. Ok? Donc, action ko ɓen ɗon holli ko ɓiɓɓe worɓe. Franchement, ko action holli ko ɓiɓɓe worɓe. Continuons le combat, mes frères. Hey, wona en fattuɓe. Ok? Janngo kadi wona en accu. Hay si ɓe honɗun tigi de ɓe watta. Parce que ay, hanki mi wolno fi affaire opposition o. Hanki mi wolno fi affaire opposition o. Wona ɓe, e wawata arrêtirde o manifestation ni. Comment dirais-je? E wawata arrêtirde ni. Waɗugol o résistance. Parce que mi wolno hanki, min de résistance on, kaka axe ɗon tu watta. Ok? Donc, ɗiɗa zone ji ɓe waɗa e business maɓɓe ɓe waɗa. Donc, Labe, en yi Mamou, Dalaba, Pita, en yi mouvement ji seeɗa. Mais, ɗo hannde kalki ɗo, no woodi village ji kono ton, village ji, forcément, résistance o watta e ɗin village ji. Forcément, ɓen no ɓe votay. Anndi ko ɗon ni destination maɓɓe, ko ɗon décision maɓɓe on. E nder région, Labe, hay so ko deux personnes voti. Mo ɓen non votani, wo ɓe jonni on non ɗon gaynke. Donc, ɗum ɗon fof na wona facile. Ok? Donc, si capital ngal, hara ɗi koye jeune uji, ko koye PMI, e ɗi a région ji, ville ji, e commune ji, hara si ɓe wakkilino, ɓe yalti, hara no hannde, franchement, e wawano nanngude capital ngal. Mais ndaaru, ɓe fof ɓe trahi en. Kaloum, vous avez trahi le peuple de Guinée. Kaloum, la jeunesse de Kaloum, vous avez trahi le peuple. La jeunesse de Matoto, de Dixinn, de Matam, vous avez trahi le peuple de Guinée. Franchement, vous avez trahi votre pays. Ok? Parce qu'aujourd'hui, tout le monde devrait sortir. Aujourd'hui, tout le monde devrait sortir. Opposition o yo ɓe yaltu ka cuuɗi maɓɓe, he, janngo ko yo mars, na résistance fenande man. Résistance ko quartier, ko mawɓe men ɓen tun tampinte, say ko résistance, say waɗi tampinaale hoore men. Ko fof ke ɓe yalta, janngo ko yo tuwaɓe manifestede, fop yo yaltu janngo. Opposition o si ɓe yalti, jama o yalta e sabu maɓɓe man. Ok, Sidya Touré, o iwra ka makko, parti makko, say o alaa ɗo, hooreejo parti makko yalta, ou bien vice-président, ou bien ɓe alaa vice-président kamɓe parti maɓɓe on. Hey, faut pas nous utiliser, hein, vos maires cons. Ok, so wata yaltude, dites-nous, vous avez peur, bomboclaat man. Hey, je ne suis pas militant de UFDG, hey, ko Cellou mari militant, luttuɗum fof ko zéro. Franchement. Wallahi billahi, ko zéro. Wo, Matam, Matoto, des vagabonds réunis là, vous, vous avez peur de sortir? Vous avez peur de sortir? Vous avez trahi le peuple de Guinée, mes frères. Hey, janngo opposition on. Ok? Mo bee yo yaltude militant ɓe mum ɓen. Ye, wonugol ka cuuɗi alaa, si ɓe sokay yo ɓe sokko on, si ɓe nanngay yo ɓe nanngo on, si ɓe waray yo ɓe waru on man. Mais gooto duwa ka jooɗaade hannde kadi ka suudu. O résistance, ko mawɓe amen tun tampinirde de vide man. Ɓe waɗa élection ji maɓɓe ɗi Dixinn, ɓe vota, Matoto ɓe vota. Est-ce que ko Ratoma fof immi? Ko certain ko ɓe wawi ɓe ɓay ko cinq personnes, six personnes, six bureaux de vote, deux bureaux de vote, vota ɗum ɓen na wawi, c'est lui qui a gagné ici man. Ko no wawɗen haray, en perdi haray man. He, o résistance ɗon to wata en imminde. Ɓe andi ɗum kamɓe tigi wata résistude. Parce que yi ko Fuuta ka men immi. On faami? Ko Moyenne Guinée immi. Basse Guinée kadi ko commune de Ratoma, ko enen ɗon immi man. Ok? Ko enen ɗon immi, ko enen ɗon holli inni woyno. Hey, n'acceptons pas ça. Soit ils sont avec nous, ou bien ils sont contre nous. Ces gens-là sont contre nous, mes frères. Ils veulent nous prendre comme des chiens, mes frères. Ok? Kono ɓe woni maayugol. Jeune o eno jooɗii koye alaa e golle Matoto ɗo e Ratoma. Ko juugol nani Matoto e Dixinn e Kaloum. Taw ko juugo PMI e Guinée Games e juugo ballon ko travaux je ko ɗum ɓe jokki. Au lieu de se lever pour se battre pour leur liberté, pour leur, comment dire, développement. Non, non, non. Vous, vous avez peur de mourir. Vous avez peur. Ok, on va vous laisser, mes frères. Hein? Ɓe ka axe, ɓiɓɓe ɓen, ɓen ɓiɓɓe on ɗo yiɗi no yalta. Des enfants, ok? Ɓen ɗon kadi ko marɓe wonki, marɓe wonkiiji wa mon. Ok? Ko marɓe wonkiiji. Ɓen non ɓe suusi, ɓe yalti, onon haray suuso yalton. Ok? Haray suuso yalton. Hey! Cellou Dalein, si tu m'écoutes franchement, hein? Si a heɗi lan. Ok? Soit opposition o ɓe yaltida e militant e maɓɓe ɓe fof ɓe yalta. Ou bien c'est toi qui es en train de lutter. Ok? Avec monsieur Baouri, avec les gens là, de Ratoma là. C'est vous qui luttez. Franchement, les restes là, c'est des vagabonds. Vous avez peur de sortir? Hein? Dites à vos militants de sortir, les femmes de sortir, de prendre tout. Il n'a qu'à nous attraper tout le monde, n'a qu'à attaquer tout le monde. Ok? Il faut que toutes les communes se lèvent. C'est pas Ratoma seulement, hey, axe là ne peut pas contrôler ça. Nous, seul axe là ne peut pas empêcher cette élection de merde. Ok? Ko foke yewtanen ɗum ɗo, ko foke dartanoɗen ɗum ɗo. Donc, janngo, opposition on, ɓe fop yo ɓe yaltu. On faami, Aliou Ba, on fop yalte, hey, wona ya haala kan, FNDC, sortez, mes frères. Sortez, ne restez pas à la maison et dire ici des résistances. Quand vous vous appelez ici des résistances, seul l'axe qui va se lever. Les autres là ne vont pas se lever, mes frères. Ok? Vous avez vu aujourd'hui, seul l'axe est à Moyenne Guinée. Ok? Donc cette résistance-là, ok, les vagabonds d'RPG Arc-en-Ciel avec les soldats, ils vont profiter pour brûler les magasins des pauvres citoyens. Vous avez vu, gâter des choses, accuser pour nous accuser. Regardez, ils ont brûlé beaucoup de choses. Ils vont ça mettre ça sur nous. Ils vont dire que non, c'est les gens de l'axe. Ils vont prendre ces images-là, amener, montrer à la communauté internationale pour nous dire que nous sommes violents, mes frères. Vous avez vu le problème? Ok? Maintenant, si c'est nous seulement qui résistons, man, ok? Déjà, ils ont tout, ils ont dit, ils ont fait des communiqués partout. Ils ont dit que c'est seul l'axe qui gouvernement qui ne veut pas la modification de la constitution. Et si les autres là refusent de sortir, qu'est-ce que signifie ça? Ça signifie qu'ils ont raison. Tu l'as vu? Donc ils vont avoir raison sur nous. Et n'acceptons pas ça. Vous les communicants là, vous tous là, ok, parlez à vos frères dans toutes les communes de sortir. Donc, fop yo yaltu. Fop yo yaltu. Ok? Opposant ɓe yo ɓe yaltu he, si ɓe yaltaali yaaneeɓe ka maɓɓe yaltinon ɓe man. Wota ɓe jooɗo ka maɓɓe. Résistance on he, naa ka nder suudu man. Hein? Yo ɓe yaltu ka laawi ɓe waɗa manifestation. Ko manifestation lannda, ko manifestation wata darnude. Jama o ƴettu laawol ngol, tippo haa ka ɗum. Si ɓe jooni groupe wingi sotti ɓe wara ma, ɓe sokka ma, ɓe wata yiltude fof man. O faami, élection ji ɗi waaway bonude man. Hara na daragol ɗo quartier o e seeɗa waɗa résistance ɗo man. Ok? Ko waɗi ndera, hey, vous, vous êtes des hommes. Les jeunes de Wandian, big up à vous, longue vie à vous. Qu'Allah vous bénisse, mes frères. Qu'Allah vous bénisse, mes frères. Ok? Voici des vrais hommes, des vrais soldats. Hey, ko non ɗo wonde ka armée man. Hiɗon ɓuri forbaade ɓuri koye police, des faux policiers là, des merdes. Vagabonds réunis là, des bandits et déguisés en tenue. Vous êtes tous des salauds, vous les polices, la gendarmerie, vagabonds, vos mères cons. Regardez, vous êtes en train de terroriser une pauvre population qui n'a pas d'armes. Vos mères cons. Fils de pute. Regardez ces gens-là. Hey, il faut qu'on se lève. Ok? Il faut qu'on se lève. Ou soit ko ngurndan men ɗan ni. Ok? Nous, on sait comment on souffre ici. Ça, c'est pas une vie, mes frères. Ça, ce n'est pas une vie. Il faut qu'on se lève, il faut qu'on se batte tous pour notre liberté, pour notre droit. Hey, axe, vive l'axe de la démocratie. Nous sommes des hommes. Sans nous, il n'y a pas de la, la Guinée n'existe pas, mes frères. Sous les restes là, c'est des peureux. Ko ɓen ko si defaama, payle buy no jik, ɓe Ratoma, nani, astaghfirullah, Ratoma ko ɗo woni la Guinée man. Ɓe non yimɓe. Fala ɗo yo kondana wola ko woli o bombo kay, kala mo wonana lan kadi wo son mère, sa mère con. Ok? Kala mo wona soutien, soutenant ko mon yewde ko man. Hey, onon sukkude ɓe on ɓe piyeede ɗo ware, ou bien ɓe on ɓe gazeede ɗo, ɓe non ka na ɓe yimɓe, ɓe non ka na fofugol ɓe jokki. Ok? Des jeunes là, wela ɗum tun min numa no jooɗi dexin ɗo no fermi sombeje maɓɓe ɗen ɗo eɓe yaltu kallum. Non, ko joɗɗagol defa ataya, zuwa Guinée Games, fuɗɗo innugol ɗo honɗum tigi de. Hay la Guinée sanji, hay so ko Alpha Condé laami honɗum tigi de, onon o lutta e tampere. Wallahi. Ɓe lutta e tampere man. Yimɓe, ko fof ke yewtiniranen goonga man. Ko fof ke yewtiniranen goonga. He, ɗum ɗo wonaa fii leñol woni piranere, naa fii parti politique. He, si Alpha Condé feƴƴi ɗum hannde kadi hara en perdi man. Vie men on perdi. Ko ɗum hara accante mawɓe men ɓen. Ko ɗum en accante fayɓe men ɓen. Mawɓe men ɓen accani en environnement. Hay si développement alaa, mais ɓe accani en environnement. Mais enen ko ɗum accante ɓiɓɓe men ɓen. Des jeunes vagabonds, des jeunes qui ne savent quoi, rien faire, hein, sauf jouer, sauf préparer du thé ou bien jouer de Guinée Games. C'est ce que les gens là, ils se disent, non, nous, on attend Alpha Condé, on accepte Alpha Condé. Vos mères cons, vous tous. Regardez les gens là, quoi. Franchement, ɗum no hersini. Mais si mi yi'i jeune jo hannde no soutenir Alpha Condé, wallahi billahi tallahi. Ko ɓa tun sa fawike goɗɗo haray, wonki goɗɗo haray ɗo mari bakkatu. Wallahi billahi. Ma lawa ma ñamminde poso ma ya, ɓi soliɓe. Yalte. Franchement. On est en train de terroriser la population partout là, vous êtes là à fermer vos sales gueules. Journalistes, eh, arrêtez, hein. Il faut qu'on se batte ensemble. Ok? Soit tout le monde se lève. Les partis là, c'est pas venir seulement vos têtes là, envoyer vos têtes devant nous pour nous dire ici, parler devant nous comme les Sidya Touré, les autres là, pour parler, dire que non, nous on est des trucs là. Mais vos militants ne sortent pas, sauf l'Axe. Les jeunes de l'Axe, c'est les jeunes là qui se battent pour qu'il y ait la démocratie, la liberté dans notre pays. Le reste là, c'est parler seulement. Eh, parler là, nous, on ne veut plus de ça, hein. On ne veut plus de vous écouter, hein. Nous, on veut agir. Regardez ces vagabonds réunis là. Et les gens souffrent partout là. Et on ne gagne même pas quoi manger. Vos mères cons. Franchement, les partis de merde, hey, koye parti o fof si ɓe feƴƴini o, comment dirais, si ɓe feƴƴini o élection ɗo, koye parti o fof no doit naadindireede. Famille, wo ko militant quoi. On wata yettude, wata yaltude. Faut sortir, mes frères. Hey, ko ɓiɓɓe ɓe no pinne woni wareede Hamdallah e ɗo kadi. Ɓe kay ko fii mo woni pirande. A faami? Donc problème o waɗay ɗo jooni, gere waɗa. Hi? Ko enen woni piyeede, Hamdallahi. Ko enen woni wareede, ko enen woni jenneede, ko cuuɗi men woni bonneede, ko mawɓe men woni sokeede, ko mawɓe men woni foofude henndu pino. Hi? Tawa kadi soliɓe ɓe waawi laamaade ɗo, ɓe gayna, tawa enen ko e wonu kadi simple, comment dire, peuple de merde. Ok? Hara jeune ɓe hay gooto alaa avenir. Bonnino avenir jama on fof. Goɗɗo jooɗo ma inni ko non, n'insulte pas, sois calme, reste, là, on va te tuer, man. N'a qu'à me tuer, mo vos mères cons, man. Hey, mo woɗɗo waɗi mo wona tama yitte, ɓi soliɓe on fof. Je n'ai pas l'habitude d'insulter, mais on doit vous insulter, vos mères cons. Police, gendarmerie, président, ministre, vos mères cons. Regardez ces bâtards-là, ils sont en train de tuer les gens comme des chiens. Vos mères cons, organisez vos putains des élections là. Regardez ces bâtards-là. Chaque jour, c'est des souffrances, souffrances, souffrances. Et nous, cette vie-là, on en a marre. Tuez-nous alors. Vos mères cons. Regardez-moi ces bâtards-là, franchement. Franchement, no hersini quoi. Kadi ko ngurndan ni. Wallahi, hanki ɗum sayi ɓe no wowla burdu bardanno communiqué woy, gokko no wala sikka taw way janngo leydi ndi huɓɓay taw. Ko jooɗo, ko sokkito, ko suudu, ko ina no yalte. Hara ko paykoy, paykoy ɓiɓɓe worɓe. Ɓen no ɓuri o wongo gorɗude. Faami hara ko paykoy bobo wayta yaltude defanda leydi ndi. Ok? Boboɓe. Jeune ɓe ka Axe minuma boboɓe. Fayɓe ɓe min janɗidi. Hara ko des vrais amis, des potes. Ko ɓe mon yiide tawa ils se battent. Ɓe kadi mari ngurnda, woɓɓe goye maɓɓe to ɓe mari feere. Hay si Alpha Condé laami, ɓe waaway no laami, ɓe heɓay ko ɓe ñaama. Haray ɓe mari ko ɓe ñaama, hiɓe mari feere ɓuri on. Ɗe payle jooɗiiɗo ɗo ratɗo duma Kaloum ɗo, des jeunes réunis, des vagabonds réunis à Kaloum ici là. Faami, ils vaut rien là-bas sauf jouer au football. Ces gens-là, ils ne sortent pas pour se battre, hein. C'est des jeunes riches même qui se battent pour qu'il y ait la démocratie et la liberté d'expression dans notre pays. C'est une honte. Ok? Hey, yo Allah dandu heɓugo sifa o peuple ɗo. Sa heɓi sifa o peuple, ara perdi. Wallahi billahi, ko ɗum tampini en, ala peuple. Ok? Ko ñaamoɓe maaro tun woni ɗo. A jonni ɓe jon saako e maaro, haray ɓe ɗaati. Cono jana to min noa. Aɗa go lowo la corde di. Ko zéro. Zéro. Vous êtes des zéros. Dixinn, Matoto. Vous êtes des zéros. Vous tous, des jeunes de Dixinn, Kaloum, comment dirais-je, Matam, vous êtes des zéros. Vous avez peur de sortir, vous avez peur de mourir. Ok? On est en train de tuer vos frères à Hamdallah là-bas. Vous, vous avez peur de mourir. Sortez, barrez les routes pour que ces chiens-là quittent au pouvoir. Oui, c'est moi qui le dis. Il faut que tous ces bâtards-là quittent au pouvoir. Nous, on en a marre de rester, vivre comme ça, là, comme des chiens. Est-ce que c'est une vie, ça? Vous, vous avez peur de mourir? Vous avez peur? Il n'a qu'à nous tuer tous. Hey, mais problème on, problème on, ok? To goɗɗo nodda waajagol layna burdu bardanno. Si ɓe wari, yo waru. Numéro téléphone on ɗo, adresse on ɗo, mo mère con, on fop. Ɓiɓɓe yimɓe no piye ñande o ñande no waree. Yimɓe no sunnane cuuɗi mum quoi. Ok? Yimɓe no peppine. Ndaari no ɓe saccagirde mo. Kala on sikkude menen kadi mawɓe men ɓe yurmata men. Hamdallahi ɗon. Kala on sikkude menen kadi men yiɗa hoore amen. Kala on sikkude menen kadi na men alaa barki. Est-ce que kala on sikkude menen kanko men feetuɓe? Ok? Wallahi billahi no hersini he, ko gonga wonande gonga. Ok? Janngo si ɓe yaltaali yaneɓe ka cuuɗi maɓɓe, que les opposants là, il faut qu'ils sortent tous. Que pas rester là-bas pour dire résistance. Cette résistance-là ne va pas aboutir. C'est seul notre axe là. Ande la résistance, na axe men on tun yimmi ɗon. Est-ce que ɗum no empêche d'élection? Parce que rende ndarde direct, ko ɗum mi waawali wolde ñalorma. La ndarde direct ji maɓɓe ɗin. La ndarde oya, Éveil Guinée. Ok? Mo kallum, comment dirais-je? Autoroute on, oto no dogude, fus ala. Aynay kamɓe na, si problème la Guinée change, ɓe tawaka. Ok? Ça fait vie on no continue, min man faala e fesude to, min ndaaru yimɓe, ɓe annda franchement ko honɗum ɓe faala. Ndaaru yimɓe ɓe annda franchement ko honɗum ɓe faala, ndaaru jeune. Min na ɓe neneɓe goy, ou bien mawɓe, anini lan, parce que lan anndi ɓen ɗon, aduna maɓɓe on déjà gasi. Ko o jeune jooɗi ɗum ɗo ronki immaade. Ko onon woni mi yewtude. Onon ko Hamdallahi. Nani Hamdallahi, astagfirullah. Na, e onon Matoto, onon Dixinn, onon Kaloum, onon Matam. Ko onon ɓurata tampude la Guinée ɗo. Ko onon kadi ɓuri tampude, ko onon woni weeleede. Parce que on alaa fus. Sina defo ataya, joue PMU, joue ballon, ko ɗum jokkuɗon. On faami? Donc, so on immike, on waltike janngo jama on, e empêche ɗum ɗo man, ko enen fof walli. Kala sikkude ɓe ko e manipule on ɗo ɓe non, non, FNDC, c'est Cellou Dalein. Vos mères con. FNDC, à moi, je ne suis pas un militant de Cellou Dalein. Regardez-moi. Et moi, je suis de FNDC. Vos mères con. Arrêtez de mentir. Arrêtez de mentir. Arrêtez de mentir. Il faut qu'on se lève. Hey, nous, aduna men on est en danger. En fop vie men on menace. Janngo, franchement, c'est wawa. Haray koye opposant o e koye ɗo yiɗi ɗo fof, yo ɓe accutu politique ɓe jonna woɓɓe goo. Wallahi billahi ɓe gaynata. Hakkunde ngal haray ɓe gaynata. Ko ɗum mi wowli, haray ɓe gaynata. Parce que janngo ko ɓe yaltu, kamɓe tigi ɓe yaltu, ɓe yalta yaneɓe ka cuuɗi maɓɓe, ɓe yaltinon ɓe. Les jeunes de, comment dirais-je, les combattants de Hamdallahi, Bambeto, Koza, Wanindara, les Guinéens, les vrais Guinéens, les enfants bénis, les combattants, le peuple de Guinée, c'est vous. Ok, janngo, ko yo yaan opposant ɓe, yo ɓe yaltu, ko manifestation wona, yo ɓe yaltu, ka maɓɓe, ka cuuɗi maɓɓe, na daragol o ina résistance. Parce que so ini o résistance, ko quartier men on toni maade. Ok? Ko mawɓe men ɓen ara de pied, béret rouge ara pied, ɓe ara ɓe yaw. Parce que miɗo armée on naati e galle woɓɓe. On faami, ɓe terrorise population. Kala sukkude ɓen ɗon on wala yurminde ɓeya. Franchement, le peuple là est avec vous. Ok? Vous, les opposants là, écoutez-moi bien, hein? Le peuple là est avec vous, non? Ok? Maintenant, vous, vous laissez le peuple là souffrir. Donc, sortez avec eux. Si on va vous tuer, c'est vous-même qu'on doit tuer. On doit vous emprisonner, c'est vous. C'est pas ce peuple-là. Parce que vous êtes là pour eux. Hey, enen na en wona ɗo fii maɓɓe de opposant o, ko opposant o won ɗo fii men. O soit janngo ɓe yaltida e men, ou bien ɓe naata, ɓe sela. Hara ko fenaande jokkuɗen. Wallahi hara ko fenaande jokkuɗen. J'en ai marre de voir ces bêtises-là. Hey, il faut qu'on se lève. Il faut qu'on se lève. Les jeunes de les autres là, c'est pas des jeunes ça. C'est des personnes, ils ont formaté déjà leurs esprits. Ils ne savent quoi, rien dire maintenant. Wallahi, les gens là, moi je ne considère même pas ces gens là maintenant. Les Kalunka là, les Dixinn. Zéro. Hannde hare no fof no yalti. Hannde hare no jeune ɓe ɓen ɓe ƴetti kamɓe kadi action. Enen en ƴetti action. Déjà fof yii ko feƴƴi kon ka axe. Kamɓe ɓe kallu matoto. Hi jeune ɓe ɓen ɓe ƴetta autoroute ton. Ɓe Dixinn, ɓe ƴetta Dixinn Madina ɗa fof ɓe ƴetta. Ok? Ɓe Matam. Ɓe ƴetta Matam, Madina on fof. Kono ndaaru marché on no gollude, ari piiji buy no gollude. On faami? Kallum kadi ɓe ƴetta Kallum. On faami? Wallahi billahi tallahi ɓe waawan empêchude. Hannde waawan no resisude. So ƴetti jooni ville on fof, hay gooto yimɓe ɓe hulay yaltugol ya vota. Wallahi billahi. Jama on fof hulay. Jama on fof hulay. Mais ndaaru, so liɓɓe no jooɗi, a innay kamɓe ɓe alaa, ɓe reena kon feƴƴude kon ka aduna quoi. Ɓe jooɗi, ɓe jokkiri haaju maɓɓe goy, a sikkay tawa ka waɗa direct e ɓurdu perdanno. Ɓe jonni ay, ça fait hersingo yimɓe ɓen zéro quoi. Kamɓe ne, enen maɓɓe ɓe sonkudire ɗo a inna, amu lan fe, amu lan fe. Vos mères con. C'est pas dire seulement amu lan fe. Ok? Ɗe mari, nous sommes en face des prédateurs, des bandits, des killers économiques. Ok? Voilà, les gens là, on ne peut pas jouer avec eux, on ne doit pas jouer avec eux. Parce que eux, ils ne jouent pas avec nous. Donc, c'est pas Amoulanfé, dire Amoulanfé, Amoulanfé là. Ça, c'est ça là. Fermez vos gueules là. C'est pas Amoulanfé, Amoulanfé là. Il faut se lever, il faut sortir. Tu vas les écouter, Amoulanfé, Amoulanfé, Amoulanfé. Il faut sortir, il faut sortir. Amoulanfé, il faut sortir avec le peuple là qui se bat à Hamdallaye là. C'est ça les vrais hommes. Hey, axe, wa men ala. Wa men heɓotaako e aduna on. Wallahi, billahi, tallahi. Ko en ɓiɓɓe worɓe. Faami, ɗum ko chance ɗon heɓeede ka axe ɗon, ko barki, ko heɓugol chance. Chance. Hannde kay, ko si no feƴƴi, on doit imposer un jeune de l'axe. Il doit être président de la République. Ouais, un jeune de l'axe. Ouais. Parce que enen doit gouverner la Guinée, ko enen anndi ko faala. Luttuɗum fof ko zéro. Si goɗɗo yii ka axe on to, si na Ratoma wi so votani mo anday. Hoɗo ɓe Ratoma votante hannde kadi? Franchement. Ouais. Ko wulare duɓe ton ni. Ñande o ñande ko même chose, ko même chose, même résistance. Hier, j'ai parlé de ça. J'ai dit, il faut que les gens sortent, il faut que l'opposition sorte. Il faut que tout le monde sorte. Hein? Hier, j'ai dit ça, mais les gens, ils ont commencé de faire des résistances. Résistance, c'est un seul côté. C'est un seul côté, c'est Ratoma là-bas. Et pourtant, comment dirais-je, axe, ko ɗon résistance, c'est ça, waɗata. Ok, résistance ji ɗin ko ɗo watta. Maintenant, ɓe to fof ɓe jooɗo, ɓe waɗa piiji maɓɓe defa ataya. Hara ɓe nen to dar huɗa ɓe no ukkodiro to. Wono ɓe inna ko kamɓe ni ɗo Amoulanfé, Amoulanfé. Hey, les paroles là, on ne veut plus, hein. Voilà. Opposition o janngo ɓe yalta, ɓe yaltal yaneɓe. Si ɓe yaltal janngo yaneɓe, FNDC fof, si ɓe yaltal janngo yaneɓe, yaneɓe ɓe yalta. Si ɓe soka ɓe sokku ɓe nanga, ɓe nanga, si ɓe nangi ɓe hara e boni, élection maɓɓe boni. Kono si ɓe jooɗike ka maɓɓe ton innugol no yimɓe yaltu résistance, restez chez vous, mes frères. Wallahi billahi. Fop, fop, vous vous êtes battus pour la libération de la Guinée. Famille, action. Famille, jama wonɓe ɓen non fof, ils se sont battus pour la libération de la Guinée. On ne peut pas rester chez nous, dans nos villas avec nos femmes, parler. Non, ça chauffe là-bas, hein, ça chauffe là-bas. C'est comme ça, il est en train de dire. Hein, vous, vous avez peur de sortir? Vous avez peur de sortir? Man, hey, ɗum no hersini. Wallahi, billahi, no hersini. Wallahi. Wallahi. Wallahi, Camara, wallahi, wallahi, ils sont nuls. Franchement. Franchement. C'est des nuls, les vagabonds là. Je dis, l'opposition, il faut qu'ils sortent demain. Avec tout le monde. Il faut que tout le monde sorte demain. Il faut que tout le monde. Il faut pas rester à la maison, dire ici des résistances, résistances. Nous, on en a marre de ça. Vos résistances là. Résistance, on sait que c'est Hamdallaye seulement qui sont des, c'est là-bas seulement que des hommes habitent. Les autres là, c'est des femmes. Ce n'est même pas des femmes. C'est des PD. Ko PD ji tun hoɗi e ɗin koyenji ton, man. Franchement. Oui, c'est moi-même. Moi, je me cache pas. Franchement, vous, vous êtes des PD, simples PD. Fus o wawa. Fus. Franchement. Janngo e ɓe yahan ɓe. Opposition, he. En piyetaake. Ɓiɓɓe men ɓe ware, 160 morts. Ok? 160 morts. Ok? Magasin ji fulɓe buy bonnama. Ah, excusez-moi du terme. Je ne suis pas ethno ou quoi. Ok? Hein? Magasin ji, parce que c'est à 90%, 99% parce que c'est des magasins Peul. Faut qu'on accepte de dire cela. On faami, ɗum fof sunnama, man. Ok? Cuuɗi yimɓe buy sunnama, ka porota e lancama. Kero non o wawi wadde jooɗoɗen kadi ɓe wi soli ɓe ara laamito en ɗo kadi. Ara enen e wartiɗen, ɗi soli yo sina. Hay wartiɗen. Wallahi billahi. Haray wartiɗen. Haray wartiɗen. Opposition no jooɗi innugol ɗo. Résistance, résistance, résistance. Résistance, ɗon anndi ko résistance, kon ɓe résistance, ɗon anndi kon ɓe woni résistude. Kala on sukkude menen mawɓe amen ɓen Fuuta yurmata men. He, menen mawɓe amen ɓen yurma men de. Si so yimmotaako, si fow yimmotaako, so yaltata yaltido e amen, ɓuttinanay mawɓe amen ɓe tege Fuuta. Maɓɓe deƴƴino, ɓe ɓanno ɓe wuurira doy. Parce que Allah no waɗi barke e mawɓe ɓen Fuuta, ɓe ɓayo no wuurira. Hay si ko hombo tigi de laami, hay si ko Hitler ɓe findinari laami la Guinée. Mawɓe amen ɓe heɓay no wuurira. On faami, hey, moyni Guinée en fof faade, wallahi billahi Allah no waɗi barke e men. On faami, hay si en laamaaki la Guinée hannde, Allah no waɗi barke e men. Donc, faut que yimɓe ɓen fof accepta ɗum ɗon, Allah naɗi barke men. En tampata aduna lanna. Ɓurten tun jonnindirde juuɗe, accen piiji ko non to. Wallahi billahi. En waawi contrôlude aduna. Ko lutti ko fof ko fenaande ɓe jokki. Koy ko yetta ɗo, ko union wo, union wo, ko zéro. C'est pour utiliser seulement la moyenne Guinée. C'est la vérité. Inchallah. Sortez ou bien on arrête tout, mes frères. Il faut que l'opposition sorte demain. Il faut qu'il... Hey, Action fii Allah partage vidéo ji ɗin, naɓanoo mo Messenger. Jeune ɓe ɓen ka Axe, ɓe heɗo vidéo on. On faami, ɓe heɗo vidéo on, partage vidéo on, ɓe Axe, ɓe heɗo vidéo on. Janngo ɓe yaha opposition on, un par un. Yo ɓe yaltin ɓe, ɓe fop. Ok? Je faala ɓe fuɗɗo jemma ɗo, parce que no wasa jamma, janngo ɓe eno wawi ɓe accide, ɓe fuɗɗo jemma ɗo, ɓe yana ɓe un par un. Faami, jeune wonɓe ɓen Dixinn. Wonɓe ɓen Dixinn. Wonɓe ɓen Amulanfe. On faami, yo ɓe yaw ko Alhaji Sellu ɓe inna mo, hey, janngo en fof ɓe yaltay. Ɗa, ɓe yana Sidia Touré. Sidia Touré alaa ton, ɓe yanay vice-président makko on. A faami, Aliou Ba, président on Bawuri, yo ɓe yaha mo. Ɓe fof yo ɓe yaltu. Manifestation, fop, on fop o yaltay. Ok? On fop o yaltay. Fop yalta, manifesto janngo. On fop yalta, si ɓe nanga yo ɓe nangu on. Kadi onon haray ko honno ɓurɗo woɓɓe goo no to. Fof so ɓura goɗɗo ɗo hannde kadi wonki goɗɗo ɗo e wonki, he. So acci ɓe ɗo ɓe gañki ɗo hannde kadi e fanku ɗum affaire politique. Déjà on alaa e ka assemblée. Déjà ko ɗum ɗon taw doit, on taw ko onon doit immaade, hay immananaade ɗum ɗo taw vrai, vrai, vrai. Parce que min ko mi faami ɗo hannde. Opposition on, ko enen won ɗo fii opposition, na opposition won ɗo fii men. Wallahi billahi. Ko enen woni fii maɓɓe, mais kamɓe ɓe wonaa fii men de. Parce que si ɓe woni fii men, kamɓe tigi yaltata, ɓe accepta sokeede awa fii men. Mais ɓe fof ɓe huli sokeede. O ɓeeɗo bokkiti naati ko suudu mum joggitina. Wo résistance, résistance. Quelle résistance? Résistance on nu. Résistance na quartier gooto immoto. Quartier jamen ɗi ɗon immoto. Ko woɓɓe ɓen immaade immoto man. Ok, si innama jooni mars. O faami, Sellu hara o wulaali. O gaara oto makko on ka suudu. O yaltida e koyɗe makko ɗen. O ɓorno kawo makko on ko a okkaki jooni men anndiri mo. A faami, hey, hay sa yiɗama mi, na mi militant jo UFDG. Ok, mais c'est un homme. Ok, o yalta, o ɓorno tenue makko, o ɓorno waɗa paɗe passeport. Président Baouri, il va essayer de faire la même chose. Les autres, les Faya Milimono, les Aliou Ba, c'est des jeunes. Vous allez essayer de faire la même chose. Ok, o yaltay manifesto ɗon. So wawata seppude, haray jonne woɓɓe goo ɓe wona président parti mum, haray onon kadi ko on nawyi. Franchement, haray onon on nawyi. So wawata seppude, haray on nawyi. Franchement, haray on nawyi. Parce que min faalaka hannde kadi kiikalaare ko pouvoir ɗo. C'est la vérité. Ko waawuɗo seppude, vraiment faala laamo, yo laamo ɗo. Fawolɗo seppude. Et pourtant, kala laamiiɗo ɗo kadi ko yo anndu to jeune on Hamdallahi. Ok? Ko yo anndu to jeune on Hamdallahi. Ko faut que waɗa en ɗo coalition. Moi, je vais essayer de contacter les jeunes. Ɓe anndi ɓen Hamdallahi, mi waɗa ɗo vraie coalition. Faami, hara piiji ɗi fof, on va imposer. Kala mo min soutenata, on va imposer quelque chose de certains jeunes. Ok? Parce que ko faut que jeune ɓe diplômé ɓe no heewi o Axe. Jeune ɓe diplômé ɓe no heewi ton, jannguɓe ɓe gayni, ils sont talentueux. Franchement, des jeunes, hara ko wonɓe talentueux. Mais hannde, ils sont tous ignorés. Ils sont tous ignorés aujourd'hui. Ok? Nous, nous aussi, nous méritons, franchement, nous méritons du respect. Il faut que le peuple de Guinée accepte de sortir pour barrer monsieur Alpha Condé au pouvoir ici. Il faut que le président là, le vieux là, il faut qu'il cède. Il faut qu'il accepte de dégager. Il faut qu'il accepte. Moi, j'avais dit ça depuis longtemps. J'ai dit, la CEDEAO, l'Union africaine, ne les écoutez pas, ne les suivez pas. J'ai reçu beaucoup de têtes brûlées, de têtes mortes là. Les gens me disent que non, toi, tu ne sais pas ce que tu es en train de dire. Et aujourd'hui, vous avez vu la fin. Ok? C'est des dictateurs réunis, des francs-maçons, des sorciers. Tous les gens là, les présidents africains là, c'est des vagabonds réunis. Tu comprends? Donc, les gens là, ils ne vont jamais nous aider. C'est des sorciers. Ɓen ko ƴiiƴan ɓe wuuri. Ko yehi ɓe wonki mum fii yo laamo. Ok? Ko yehi ɓe wonki mum fii yo laamo. Donc, il faut qu'on comprenne ça. Il faut que le peuple de Guinée, en fof waɗen ɗum ka hoore men, fof waɗen ɗum ka hoore men, fof annden ɗum ɗon. Ok? Hannde kadi lutte on, c'est pour nous, nous. Dès cette nuit-là, kala yiɗiɗo vidéo, waɗu lutte on pour lui maintenant, pas pour un opposant. Ok? En fof waɗen pour nous-mêmes. Maintenant, le lutte, c'est pour nous. Ok? Jooni ko fii men enen. Ok? Te gooto accepte hannde kadi waɗireede nii, te gooto accepte hannde kadi maayugol pour le vide. Si ɓe inni résistance, ɓe inni résistance, jamaa yo ɓuttina hoore maɓɓe. Franchement, mi noddi ɗum ɗon jamaa on. Partagez vidéo on fii yo ɓe heɗo ɗum ɗo, ɓe annda way, et puis c'est une vérité. Hannde en yii ko feƴƴi kon. Ok? Ko hamdallah, na yaltingol photo o e ɗo publia. Mi opposant ɓe buy no publia ɗo photo. Vous avez vu ce qui est en train de se passer? Kene la Guinée ko action tun woni la Guinée. Est-ce que no on calculi kon no waɗde kon? So ɓe yalti jooni hannde so ɓe yaltuno ɓe fop, ɓe gaari otooje maɓɓe ɗen, hay so ɓe baara ɓe, ɓe forsa. Hara woɓɓe no jokki téléphone ji maɓɓe no filmude, so ɓe piyi ɓe aduna on fof yi'ay wa ɓe piyi opposition on. Ok, mo bee yalta ka hella ka galle mum, ka galle mum ɗe woniri ɗon, on tigi yaltira ɗon. O yaltira ɗon, o nodda jamaa on fof yo yaltu. Ok, wona itinéraire on, itinéraire alaa, jamaa on fof yo fottu ka palais. Ko c'est ça qu'on a pour nous maintenant, lutte. Mais dire, nous allons résister, le 21, le 22, on va résister. Vous allez résister, vous-même, vous êtes cachés dans vos maisons. C'est ce qu'on appelle résistance. Ko ɓiɓɓe worɓe ɓe wonɓe ɓe Hamdallah e Bambeto, Wancan, ces gens-là qui se battent, hein. Ok? Ko ɓe woni ɓiɓɓe worɓe. Ndaare fayɓe bawbawɓe men no ma woɓɓe no joyti bandi salteji ɗi no joyti pinkaaji no fewti e maɓɓe, mais paykoy ko alaa wulde. Faami? Ɓiɓɓe ɓen woni ɓiɓɓe worɓe. Ɓen non sa formi ɓe vrai, vrai, vrai. A faami, a waɗi ɓen ka armée. Est-ce que pays no wawi fuutenaade? Ko chance marɗen ɗo e la Guinée. Faami? Ko chance. Eli Tiken Jah Fakoly o wowli. Tiken o inni, wo la Guinée no mari chance. Parce que hiɗen mari résistooɓe, hiɗen mari suusuɓe reedu. Wallahi billahi. Hiɗen mari résistooɓe, hiɗen mari suusuɓe reedu. Mais ko ya pays o ko yiɗo ɗon fof ko dictature ɓe wuuri. Les pays limitrophes là. Ko e nder dictature ɓe woni, mais peuple maɓɓe suusa immagol. Ɓe wawata immaade. Mais enen Allah no okki en on chance. Hi, opposition on ɓe heɓi o chance. Mais ɓe ronki mo saisisude. Onon kala ko jokkuɗo wo ko défaite. Onon kala ko jokkuɗo wo fuu so wawata. Giɓa fuɗɗiɗe lutte ɗo, giɓa 2011, fuɗɗiɗe manifestade. Hay fuu se heɓaali enen. Koko maayi kon ɗo fof 160 morts. Hi? Fuu se enen heɓaali. Ɓe sokaaɓe ɗo fop injustement. Fuu se enen heɓaali. He, ta gooto jaɓu ɗum. Onon jeune ɓe axe. A mari paykoy buy ka Hamdallahi ɗon, paykoy an, paykoy miñiraawo an, paykoy njanɗu koy juuɗe an. Hi? Granɓe ɓe mi andi e kotiraaɓe an e goreeɓe an, baalji na ka ɓalli maɓɓe ɓe fop. Ok? Ko fellaaɓe baalji na ka ɓaawo ɓalli maɓɓe. Hay jooni ɓe waawaali yaltinde ɗe. Faami? Wano oya jeune jo ko ɓe nata Aliou. Hi? Grand Aliou. Ni mo Sénégal. Faami, ɓe felli mo ka junngo, hay gooto soutenaali mo, hay gooto wallitaaki mo. Ok, le grand, o alaa moyen. Moƴƴa, a faami, hannde himo ton. Ok, himo hannde Sénégal, mo yaade ton mo ndaara, il veut se démerder pour se soigner, mes frères. On faami, ko yimɓe jelo soga Hamda axe ɗo. Ko yimɓe jelo piya, ko jikku magasin jelo, ko jelo perdina. Tawa ɓe waaway laamitaade kadi, non, haray ɓe anndaa enen si ko aduna wonɗen. Si ɓee ɗoo laamitike en ɗoo kadi, haray non, franchement, haray mi anndi hay accituɗen lutte. Wallahi, billahi, tallahi, si ɓe laamiti en, accituɗen. Fana ɗoo yaltu aventure, jeune on fof yaltu aventure, wallahi. Haray yaltu aventure, fita aduna, beteke danda wonki umma, kono gasa heɓoyay goɗɗum ko feere, nokku goo. Wallahi, billahi. Hara yaltu aventure. Si ɓee ɗoo waawi gañitaade ɗoo, opposition mo ɓe ɗaati ɗoo haa ɓee ɗoo gañiti ɗoo, hannde wonno chance men on. Ok? No gasa Allah no waawi jonde seconde chance. O janngo. Ou bien hannde ɗoo, mo bee yo waɗu communiqué, yo opposition o yo yaltu. C'est pourquoi il est important de partager la vidéo. Ok? Opposition o yo ɓe yaltu. Partager vidéo on ka groupe ji ɗin fop, ka page yimɓe ɓen, ka groupe ji yaa ton, naa ton, ka groupe ji partage on ton, faut que ɓe yi'u. Ok? Ɓe yi'u, ɓe yi'u. Opposant ɓe buy to, nous sommes amis. Ok? Buy to ko ɓe ngami. Ok? Buy to lani contacter maɓɓe, si mi gayni mi naɓana ɓe kadi vidéo ji ɗi. Parce que il faut que les gens là sachent que hannde kadi na en huɗaaɓe. Na en huɗaaɓe enen. Ɓe wata en hannde kadi innude ɗo résistance ɓe jooɗo ka maɓɓe. Non. Faami? Ɓe alaa battanaade en dey. Ko enen woni battanaade hoore men. Ɗum kala ɗaynuɗo, goɗɗo ɗaynu en hannde kadi ɗo. Faami innugol, on est là pour vous. Non, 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 non. Vous êtes là pour vous, nous sommes là pour nous. Mais idée men on ko gootum. Idée men on ko gootum, ko e vision gooto joytiɗen, ko idéologie gooto joytiɗen, c'est pourquoi on est en train de se battre ensemble. Mais vous, vous êtes là, pas là pour nous, nous sommes pas là pour vous. Donc, faut que anndinen ɓe ɗum ɗo dès maintenant. Si ɓe ettike ɗo opposition, si ɓe ettike ɗo haa Alpha Condé laamitike en ɗo, on faami, ko kamɓe attaqueten taw. Parce que en anndi c'est des nuls. C'est la vérité. Ok? Si ɓe accepti Alpha Condé o ari o laamitike en ɗo, ça wonay problème. Parce que huɗa ɗon doit ka laamitade hannde kadi. Le président là ne doit plus être président en Guinée. Parce qu'il a tué des gens. Il a massacré le bas peuple. Il faut qu'on se lève, mes frères. Il n'y a pas de troisième mandat. Il n'y a pas de modification de la constitution. Il faut que lui dégage. Il a fait 10 ans. Il doit partir. Il doit partir. Ouais. Hey. Mo doit yaade. Wallahi billahi. Sonja yo accir ni. Na haala ka yo accir ni. Hay, koye journaliste fof ɓe accu en wuttugol ɗo, ɓe opposant ɓe radioji wowla fenandeji nani. Parce que ko haala ɓe ɗuɗɗini. Haalugol tun ko waɗata quoi. Demain, ok, jeune ɓe buyno ɗo, mi wi ɓe, les jeunes combattants, c'est des vrais hommes. Faami na PD ɓe, des vrais jeunes. A faami, lan anndi, ɓe partage vidéo, ɓe yiya, ɓe hollay vidéo fii yo ɓe yiyu. Ɓe yiya, ɓe yiya, ɓe annda wayi les jeunes, hamdallahi, enen kay hiɗen seytini. Hiɗen seytini. Hiɗen seytini. Ok? Hiɗen seytini dey. Menen kadi mi wata sacrifiade tun pour le vide, sans résultat fiable. Pour une fois, ɗen doit heɓude résultat. Pour une fois, heɓe résultat fiable. Pour une fois, respecten dignité jama on. Pour une fois, respecten mémoire ɓe fatiɓe. Pour une fois, respecten. Pour une fois, honoren ɓe fatiɓe, ɓe waraɓe injustement. Pour une fois. Pour une fois, mes frères. Ta gooto hoolor koye Dixi Matototo. Ko zéro ɓe non, c'est des PD réunis. Les gens là, il faut pas les suivre. Wallahi billahi. Ok? Les combattants, ko axe woni. Hamdallahi, Bambeto, Koza, ko ɗon jama woni. Ko ɗon les vrais, vrais combattants, ko ɗon ɓe woni. Ko lutti kon fof, c'est des vagabonds. Ok? Il faut que l'opposition sorte demain. Faut pas les laisser à la maison. Parce que si ɓe inni o résistance, si ɓe wi o résistance, ɓe dari ko ɓe inni résistance, yo ɓe change de discours maɓɓe, yo ɓe change hannde, ɓe waɗa communiqué fen ɗo. Faami, inni ko résistance. Na résistance, fus wona ɗo hannde kadi. Résistance quoi? Résistance, ay nayti contrôle toute la Guinée. Quelle résistance? Ok? Il faut que tout le monde sorte, mes frères. Kamɓe ɓe yaltu. Ok? Yo ɓe yaltu, yo ɓe yaltu, yo ɓe yaltu. So ɓe yaltaali, yaltinee ɓe ka maɓɓe, yo ɓe yaltu. Hi, recul alaa, ɓe gaara otooji maɓɓe, na ɓe wenga otowal dey ɗo, ɓe wenga otowal ɗo tiragol photo. On n'a pas besoin de vous voir. Eyi, men yi'o haa men ronki. Men yi'no haa men ronki. Ñande ñande men yiide on. On faami? Hannde kadi men faala on sur le terrain. Parce que ko onon hikki yeeso amen, ko onon men suɓi. Donc, faut que wono yeeso amen, ou bien vous vous reculez, vous dégagez vous-même. L'opposition là, s'ils ont peur de mourir, il n'a qu'à quitter. C'est là, c'est la vérité. Soit ils restent devant nous, ou bien ils dégagent, même eux. Oui, c'est pas rester à la maison ici dire résistance. Quelle résistance? Quelle résistance? Le peuple souffre, mes frères. E aduna o hiɗen sonji dey. Hakkunde ala hiɗen tampi. Wallahi billahi. Hannde mi waɗi exprès des blancs. Hari ɓe jooɗi, mi waɗani ɓe, mi ndaari direction spéciale, mi waɗi yeeso maɓɓe. Ok, mi holli ɓe ko woni feƴƴude kon ka leydi. Min, regardez ce que la police et les militaires en train de, comment dirais-je, de terroriser la population. Tout le monde était étonné, mes frères. Ay nay film. Hein? Ay nay film. A faami? Donc, to gooto hoolo goɗɗo goo no ari dey, waɗa o sauvien. Ha, ni coronavirus no e aduna Allah on fop. Mo bee no mapani hoore mum. Mo bee no mapani pays mum on. Mo bee no littude fii yo pays mum on, te nawnaare nde waɗa population makko on. Donc, problème men o enen kadi ko enen réglita mo. Ok? Ko enen réglita problème men o. Action waraama han, en piyaama han, En terrorisaama haa, en yennaama haa, en bonnanaama haa, magasinji men sunnaama haa. Donc ɗum ɗo wata yaltinde zéro, ça c'est impossible. Pas de recul. Ok? Si ɓe waɗi vote e maɓɓe, ɓe gayni, ɓe instali, e reconnaissata ɓen. O faami, e reconnaissata ɓen. En continue e lutte men on. So opposition on ko min noddi on. Fala ɗo e welto, opposition fala e mono, ko min noddi peuple de Guinée on. La andi kadi ils sont conscients. So opposition on, si ɓe jooɗi ka cuuɗi maɓɓe, inni ko résistance, haa ɓe ɗo, ɓe feƴƴini o man ɗuma maɓɓe ɗo. Hare hannde kadi le lutte on, hannde kadi ko, c'est pour nous le peuple. Ok? Hannde kadi ko enen woni batade pour se libérer. Hannde kadi piiji ɗi ko yo aru e juuɗe men, hetten hoore men. Parce que en tampi, fii men bonnaama. Hannde avenir men on fof bonii. Wota on sikku dey fii woɓɓe no taƴiti ɗo yeeleeɗe porto sikkon ɓe no hetti. Ɓe sonjii ma an. Sey dey ɓe sonjii, hay gooto faalaaka fottude e goɗɗo ga. On faami? Mo ɓeeno suuɗaɗo ya, parce que fop koye misère woni ma an. Ok? Koye misère woni. Donc, hey, si Lagine no moƴƴino goɗɗo arta yo souffrance ɗo de. Ok? Woɓɓe ko numéro noddata. Numéro, ɓe nodda 115. Ok? Ɓe nodda numéro on, ɓe inna numéro on, ara inna ɓe yar waala ɗo hannde, janngo yaa waala to. Magasin boutique koy no woodi spécial boutique koy ko ɗon ɓe arta ɓe bimbi e ñalawma ɓe ranga. Ɓe rangira, wa, ko ɗum ɓe nata, ko nga ɓe ya, c'est des réfugiés, hein. Ok? Ɓe ara ɓe ranga, ɓe jonne ñaamete, ɓe ñaama. Onon no sikoy ɗum ko ngurndan non. Na ngurndan ni man. Mi sa yewti no wadde vidéo, no wadde piiji gojo, parce que lan andi ko musata lan. Lan andi wona mi fattujo Lagine. Hay mo yi lan yi benga ngande ko mi woni ɓiɗɗo maɓɓe. Ok? Donc andu ɗon ko fattujo man, o batota ko fi leydi makko en développe. Wallahi billahi. Ouais. Ouais, c'est la vérité. Onon fof hiɗon anndi ko e gonga wonɗen. En fof ko e gonga wonɗen. Ko ɓiɓɓe worɓe axe. Hamdallah e Bambeto kon ɓiɓɓe worɓe. Mawɓe men ɓe yo yaafo en. Parce que piiji ɗin fof hakke no woodi. Ki corki ko ɓe no uraade, yo ɓe yaafo en. O ñama ko ɓe no jonneede mawɓe, yo yaafo, yo ɓe duwano en. Ko e ɓiɓɓe maɓɓe. Enen kadi en yelaaki ɓe tampingol. Enen kadi en yelaaki waɗugol kulol e maɓɓe. En yelaaki. Mawɓe amen hoɗuɓe Hamdallah e Bambeto Koza. Wani ndara, mawɓe yaafe men. Mawɓe yaafe men, yarle men, duwane men. Mawɓe duwane men. Mawɓe iwtire ɓaawo amen. Ɓaawo, si on iwtiraali ɓaawo amen, haray ko men fus. Donc, iwtire ɓaawo amen, duwane men. Ko men waɗde kon, wota on décourage men mawɓe. Ko e hoore droit amen men waɗde. Ko e hoore droit amen, ko e lutte amen, ko men droit waɗde, men woni waɗde. Mawɓe amen, duwane men. Neeniraaɓe amen, duwane men. Duwane men. Duwane men, duwane men. Ay, mon peuple. Duwane men. Duwane men, duwane men. Wallahi, duwane men. Quelle injustice. Quelle injustice. Quelle injustice. Onon mone musetamo, man. Quelle injustice. Yimɓe no piye, no ware, quoi. Ok? Mawɓe amen ɓen kadi no mérite ngurndan moƴƴan. Mawɓe amen ɓen hiɓe mérite ngurndan. Ɓe fayɓe amen doit ka maayirde ni soki. Ɓe maayiɓe ɗo fof, ɓe doit ka maayirde pour le vide. Ɓe doit ka maayirde ni. Ɓe doit ka maayirde ni. Ɓe maayiɓe ɗo, ɓe doit ka, fii maɓɓe no doit wowleede. Fii maɓɓe no doit wowleede. Fii maɓɓe no doit yewteede. Fii maɓɓe no doit yewteede. Fii o axe ɗo no doit wowleede. Wa ɓe ngalaa, wallahi billahi, wa ɓe ngalaa. Ko ɓiɓɓe worɓe. Axe de la démocratie, ko ɓiɓɓe worɓe. Je suis avec vous. Hay si ɓe wara e ɓe waru. Ɓe ko ɓiɓɓe worɓe. Aduna on fof wowla e fii men. Nous sommes des hommes. Mawɓe nanane men, duwane men. So juuli ka juulirɗe, duwane men, duwaaji mon no jaabe, no jaabo. Mawɓe Fuuta, duwane men. Duwane ɓiɓɓe mon ɓen. Hannde en yii ko woni feƴƴude kon ka aduna ɗo, en yii o e justice ɗo, no laaɓani jamaa on fop. Ɓee ɗoo fof doit ka maayude, ɗum ɗoo fof doit ka maayude, ɓee ɗoo fof doit ka piyeede, ɓee ɗoo fof doit ka yenneede. Tawa Alpha Condé waawaa e laamitaade la Guinée, man. Alpha, tu dois partir. Il faut que le monsieur là parte. O doit immaade. Il doit quitter. Eh, goɗɗo wonaa leñol goɗɗo ɗo. C'est pas contre une communauté. C'est pas contre une communauté, mais il doit partir. Ce président-là, il doit partir. Il faut que l'armée guinéenne sache que ce combat-là n'est pas ethnique. Il faut que le monsieur, ce président-là quitte au pouvoir. Ce peuple-là souffre, mes frères. Hannde hay gooto waawata heɓude ko ñaama. Hay gooto waawata heɓude ko ñaama. Hay gooto waawata heɓude ko ñaama. Mawɓe yimɓe ne sonjii ma. Menen mawɓe amen ko Hamdallahi woni. Hannde hiɓe sokii ga suudu, ɓe waawataa waɗde fus. Mi ronkii awa. Mi ronkii, mi ronkii. Mi ronkii. Mi ronkii, wallahi mi ronkii. Hannde kadi alaa ko waawɗen. Faut que opposition o, janngo ɓe yalta. Opposition o ɓe yaltu janngo. Ok? Yo ɓe yaltu. Si ɓe yaltaali, ko yo yaanɓe kamɓe tigi man. Kamɓe tigi yaaneeɓe. Yo ɓe yaltu. Wonaa jooɗa o suudu ina résistance. Menen mi yii ko feƴƴude kon ka axe. Mi yii mawɓe amen ɓe ɗo piireede no. Mi yii mawɓe cuuɗi maɓɓe ɗo bonnireede no. Si ɓe bonnaama cuuɗi, na onon opposant ɓe ɓen arata darintana ɓe ɗin cuuɗi hannde kadi. O wata ɓe darintana ɗin cuuɗi. Lan anndi kadi ko honno yimɓe ɓen heɓirde ko ñaama. O faami? E Hamdallahi ɗo ɓuri kon koye logement woni. Ok? Yimɓe ɓen koye logement woni. Ok? Donc, si ɓe gollaali, ɓe waawata heɓude ko ɓe yoɓira cuuɗi. Ɗum jooma, ça veut dire, comment, jooma cuuɗi en, ɓe innata o ɓa ko enen woni ɗo, yumma gooto ko enen woni ɗo, souffrance ɗo, wota yoɓu ɓe wiyay. Woten tampinir ɓe mawɓe amen ni tun. Hakke no woodi ka aduna ɗo. Hakke no woodi. Hakke no woodi. Yaltine opposition o, yo ɓe yaltu. Yo ɓe yaltu. Yo ɓe yaltu. Yo ɓe yaltu, wonaa jooɗagol ina résistance. Na ɓe jooɗo ka cuuɗi maɓɓe, ɓe ɓuttina ɓe ina résistance. Hiɗen anndi ɓe mari ko ɓe ñaama. Hiɓe mari ko ɓe ñaama, yo ɓe anndu. Yimɓe buy no Hamdallahi, ɓe alaa ko ɓe ñaama. Ɓe waawi ñawndaade si ɓe anndu yimɓe buy no Hamdallahi, ɓe waawataa ñawndaade. Hiɓe e galleeji maɓɓe, ɓe anndu yimɓe hamɓe buy wonɓe Hamdallahi, Koza, haa yeeso ton, Simanteri, ɓen fop, woɓɓe buy koye logement woni. Yo ɓe annditu ɗum ɗon. Yo ɓe annditu o peuple alaa yaltirde fii yaltugol tun, fii manifestation no foti. Gooto yelaaki tampingol mawɓe mum o, gooto yelaaki dogugol ñande o ñande, gooto yelaaki sokeede, gooto yelaaki barmineede, gooto yelaaki wareede. O yii hannde population on no wakkili, no piyeede, no sokeede, no wareede. Tawa onon ko yo jooɗo ka cuuɗi no résistance, mo bee wona ka mum, mo bee ɓuttinana ka mum, menen peuple amen o yalte massacré e wa nayi. Opposition o yo hakkilan. Yo ɓe immo, ɓe darto, janngo yo ɓe yaltu. Janngo yo ɓe yaltu, parce que la nganndi action ko ɓiɓɓe worɓe ɓe yaltay. Janngo opposition o yo yaltu. Jeune de l'axe, si ɓe yaltaali janngo, si ɓe yaltaali, ɓe fuɗɗike innugol ɗo résistance, ɓe yaltaali. Haray fof noddaama. Yo ɓuttina hoore mum. On va essayer de se, comment dirais-je, de se réunir et créer des coalitions. Waɗe lutte, on va essayer d'amener quelqu'un pour nous guider. Way, parce que ɗe mérite piiji, ɗe mérite respect peuple on. Aduna on no doit e respectude. Giba 2000 tan konte, 2006. Ko enen woni sacrifiéde, enen action. Ko enen woni wareede. Ko magasin ji woni sunneede. Ko enen woni gazeede. Giba ɗum no waɗi. Développement fof so araali ka commune men. Ko honɗum ɓe sakkiti waɗde? Ko argol, comment dirais-je, kaporooraay, ɓe bonna galleeji miskinɓe. Ɓe bonna galleeji miskinɓe. Ɓe eggina miskin. Ɓe eggina en kadi. Donc, ɗum ɗon enen heɓuɗen e o lutte mo waɗɗen ɗon giba 2006. Giba 2006, manifestation, affrontement, résistance mo waɗɗen on fof, ko honɗum heɓuɗen? Alaa fof, alaa ɗuma. Ko heɓuɗen ɗon, ko ɗuma. Ko argol bonna galleeji men ɗin. Ala piya neneeɓe men. Ara hibba ñaameteeji men. Ko ɗum ɗon heɓuɗen. Fus en heɓaali. Fus en heɓaali taw. Donc, hiɗen duwa heɓude. Ɓe maayi ɓe ɗo, ɓe duwa ka maayirde ni. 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 Ɓe ɗo, ɓe duwa ka maayirde ni. Ok, ko faut que réussissen, ko faut que réussissen, réussissen combat on. Ok, ko faut que réussissen combat on. Wota en jaɓu wonugol sabu gagnant. Si min ni tawi woni sabu gagnant. Si woni haa ɓe organise o élection maɓɓe ɗo, ɓe laatini o élection makko, hay woni sabu gagnant. Ko ɗum ɓe wiyata en, ɓen na men yewtino on. Ko ɗum ɓe wiyata en. Ɓen na men yewtino on, men waɗay, men waɗi. Men yewtino on ko menen woni ɓiɓɓe worɓe. Eɗen anndine na ɓe ɓiɓɓe worɓe. Ko enen woni ɓiɓɓe worɓe ɓen. Parce que en jaɓaali corrompede. En menaçama, kono en hulaali. En jaɓaali trahigol pays men on. En jaɓaali trahigol pays men. Hannde hiɗen mériti piiji enen kadi, hiɗen mériti laamaade, hiɗen mériti hay si wonaa loddude pays men on, jeune ɓe ɓen ka axe ɗon ɓe heɓa gurdam moƴƴam. Hay si ɓe heɓa ɗum non, mais ɓe heɓa piiji tawa waawi ɓe ɓuttinande ɓernde nden. Donc mawɓe ɗo ɓe tora, mawɓe Hamdallahi, Bambeto, wota on torano laamu. Mo bee wone ka juulirɗe, janngon Qur'aan on, torano ɗon ɓe fayɓe, Hamdallahi, toranee men Allah. Ko men woni sonji on kon fow ɗo, yaafee men. Ɗi manifestation empêche de yo juulon ka juulirɗe, mawɓe yaafee men. Ko onon men waawata waɗude, men waawataa waɗude goɗɗo goo, ko onon ɓe mawɓe amen men waawata waɗde. Ko onon kadi waawata men yaafaade, ko duwa mon kadi waawata jaabaade e amen. Emen anndi hiɗon duwanii men. Coordination on haali Pular, coordination ji ɗin fow, ɗi faalaaka ɗin fop. Yo Alpha Condé waɗu brigue troisième mandat, duwanee men. Mawɓe hannde, hay si en waawaali resisude ko faalɗen kon, haray mawɓe himen duwanii on, himen anndi hiɗon, ça fait ɗo respecti dignité mon on, on respecti dignité amen on, on waɗanii men alaa ko waɗanaali men, himen weltanii on. Donc, jooni ko heddii ɗo ko opposition on. Opposition on, ko ɓe waawata e waɗande. Janngo, janngo, mo bee e maɓɓe yo yaltu ka suudu mum, yalta ka laawol. Parce que, un, si opposant jo si goɗɗo so yaltii ka laawol, ok, o yaltii ka laawol, peuple makko on fof witira e ɓaawo makko. Peuple makko on fof witira e ɓaawo makko. Si ɓe witirii e ɓaawo makko, e waawa e empêchude élection. Ok? Mais si ɓe jooɗike ka cuuɗi maɓɓe, ɓe inni résistance mo bee woni ka suudu mum. Hannde kadi ko en seedu e maɓɓe. Wallahi. Si ɓe jooɗike ka cuuɗi maɓɓe, ɓe inni résistance, yaltin e maɓɓe, haray ɓe gaynata. Parce que en maayi haa e ronki, en piyaama, en yennaama, en hersinaama. Kala galleeji yimɓe buy bonnaama. Neene ɓe piyaama. Jeune buy dogi, quartier on fof buy eggi. O yii, buy egginaama. Paykoy buy no soka sûreté ɗo no condamna injustement. Ok, hannde kuma paykun ko ɓenta grenade mo soka injustement, le jeune fuu so waɗaali. Ɓe inni wo mo wari goɗɗo. Hannde ɓen fof hino soka. Hein, injustement. Tawa ɗum ɗon fof waɗay. Tawa Alpha Condé kadi waaway maintenade ɗo. Haray mo bee no doit posude on question ka hoore makko, o répondana hoore makko. En fof hiɗen doit répondude on question. Alpha Condé o mérita hannde kadi laamagol la Guinée. Alpha Condé, on mo duwaaka hannde kadi wonugol président de la République. Hay gooto duwaaka mo reconnaître hannde kadi comme président de la République. Hannde kadi, il ne mérite pas d'être président de la République. Parce que militanɓe maɓɓe ɓen buyino ton, hannde kadi iman, ko ɓenta kon iman yaltinno e maɓɓe. Anndi ɓe inni bani Adama no wona seytaane, hara o anndaa woni no seytaane. On faami? Parce que hannde, o injustice ko woni waɗde ɗo, ko ɓe yiɗi piiji ko woni waɗde ɗo, kon fof tawa kamɓe ko ɓe daro ɓe innano, jooni ko foke laamu ngun arta kadi, ko foke on ɗon kadi o laamito. Et pourtant, sa ndaari kadi, ɓe wona ɓe Alpha hannde ɗo, ko ɓuri kon ko sonjii ɗum, weelaa ɗum, tampu ɗum. Ɓe naadino affaire leñi leñi e hakkille yimɓe ɓen haa jooni, ko wi'ugol tun, "Ah, ko maninkaajo. Donc, soutenons-le." A faami, ɓena ko maninkaajo, ɓena soutenons-le. Jooni ko ɗum wona, ko ɗum sonjude en. On faami? Ɓe ari ɓe inni wono ko affaire leñi leñi, ko fulɓe ɓen tun woni contre laamu ngun. Ɓe yehi ɓe ndaari ɓe tawi ko fenaande ɓe jokki. Ɓe ndaari ɓe tawi no ko Lagine fof woni contre mum. Ɓe tawi Lagine fof to, tun woni ko, Lagine fof woni contre mum. Ko honɗum jooni ɓe no waɗde? Jooni ko waɗugol par la force. Ɓiɓɓe worɓe, axe. Onon wonɓe waɗde vidéo ji ɗo fof dénonça. On faami? Kon ɓiɓɓe worɓe. Kon ɓiɓɓe worɓe. Hay si en gañaaki, ko en ɓiɓɓe worɓe. Aduna on wowlay fii men haa aduna lanna. Lagine, histoire on, o wowlay fii men, o wowlay fii résistance men on, o wowlay fii ɓiɓɓe axe on, o wowlay fii men haa aduna lanna, fii men yewtete aduna on fof. Fii men o wowlete. Hannde kadi min lutte am on, c'est pour l'axe. C'est pas pour dire que autre chose, hein, c'est pour l'axe. Ok? Lutte am on ko fii on jeune non. Parce que mi anndi ko ɓe non faala problème, ko ɓe non faala problème yo Lagine, ko ɓe non faala développement e pays on. Donc non lutte am on hannde kadi. Mo ɓe joyto on lutte. Donc lutten fii hettugol haqqeeji men ɗin. Ma hetten haqqeeji men ɗin. Ok? No bee yo waɗu post ka page mum, o winda ɗon, opposition on no doit yaltude janngo. Ɓe fof ɓe yalta, ok? Ɓe yalta janngo, en fof e maɓɓe, yaltiden e maɓɓe, en fof, ok? Ɓe yalta manifester. Si ɓe waray, yo ɓe waru. Si ɓe sokay ɓe, yo ɓe nanngu ɓe, ɓe soka. Parce que eɗon anndi piyu ngoo tun, so on calcule on taway ko non wata yaarude. Si opposition on fof ɓe yalti jooni, ok? Député ɓen, so on tino Labe, so on tino Mamou, so on tino kala ville ji, ok? Kala ko opposition gañino. Ville ji ko wonɗon maire, wonɗon, comment dirais-je, ɗuma député, faami, ɓe nodda peuple maɓɓe, ɓe yalto, ɓe yaltida e peuple maɓɓe on. O faami, ɓe yaltida e peuple on, ta ɓe wuli sokede, ɓe ikko yeeso hara ɓe seppude. Si ɓe nangi ɓe jooni, ɓe nangi opposition o, ɓe nangi, ɓe nangi, ɓe nangi, ɓe nangi. Anndi ɓuttu waɗata, anndi fof immoto. On faami? Fop immoto nde wottere. E si immike le, élection e maɓɓe ko wata laataade. Mais si opposition on jooɗike ka suudu, ɓe inni résistance, élection o laatto. Haray woten ɗayno hoore men. Haray yaafe lan. Parce que goɗɗo siɗa seytini, des fois a yennay. Mais sa gaynitoyi tawa a wawi, a duwano ka yennude, mais c'est comme ça, c'est la vie. On faami? Heno muusi ko woni feƴƴude kon hannde, hannde no muusi, a wata, ça fait des, a wata calcul dans degré on, no muusiri non. Hiɗen mériti enen kadi ɓuttu. Hiɗen mériti enen kadi hannde développement. Hannde kadi enen kadi hiɗen mériti avancugol. En doit ka enen kadi wonugol innugol a rêve yawgol leyɗe porto. En doit ka rêvude ɗum. Rêve men on ko ɗum doit wonde. Wuurugol kan Lagine, mi golla ka Lagine, mi heɓa jawdi ka Lagine, mi waɗa piiji ɗin ka amen Lagine, mi jomba jiwo ka amen Lagine, mi wona, mi wuura ka Lagine ka an, mi maaya ɗon, mi surte ɗon. Ko ɗum en fof duwaɗen heɓude ka ɓernde men, ko ɗum duwaɗen waɗde ka hakkille men. Kono hannde sen calculi aduna on fop, en fop ko faalaɗen mo, bee no faala yawde leyɗe porto. Ko sabu honɗum? Ko parce que leydi ndi, ndi moƴƴa. Ɓe RPGiste ɓe, ɓe FNDC, e nani, comment? E ɓeya, e ɗi partiji alliéji maɓɓe non. Ɓen ɗon fof hannde sa la plupart ɓe fof ɓe woni migrant. Ɓe migri non. Ɓe fof buyno e maɓɓe ko e ndiyan ɗo rewi kañum kadi. Faami, ɓe traversi ɓe ari. Est-ce que si Lagine no moƴƴuno? Est-ce que si Alpha Condé no moƴƴuno, ɓe waɗayno ɗum? Ɓe waɗatano. On faami? Kono ɓaa affaire leñi no soori e maɓɓe, ɓe haajaaka. Donc ɓe haajaaka Lagine ko changeta, kamɓe vie maɓɓe on change. Ok? Donc enen kadi ko en ɓurtu wakkilaade, wota gooto décourage o. Si ɗum ɗo waɗi, tawi décourage o lutte men on. Faami? Ɓuyte, ɓurte wakkilaade, ɓurte wakkilaade. Haray mo bee ko woniri ɗo yo juulu torano Allah, jeune ɓe ɓen ka axe. En fof toranoɗen ɓe Allah. Ɓen faatiiɓe ɗo fof toranoɗen ɓe Allah. Ñande juulude wo si en gayni du'a men on, wattoren ɓe. Wattoren ɓe. Wattoren ɓe. Parce que ɓee ɗo ɓe maayi, ɓe maayi, na fii hoore maɓɓe ɓe maayan, ɓe maayanii en. Ɓe ara ɓe fii mben en fof. Ɓe ara ɓe warira injustement. Donc ɓee ɗo no mérite honoreede. Ɓe mérite honoreede. Donc haray vidéo en haaɗinii mo ɗo. Haray kala mo mi wowli ɗo ko metti, on ti yaafo. On ti yaafo. Piiji gono ton, il faut être direct. Quand tu dis, sa woni direct, jama on ɓe waaway faamude message mo wonɗa yewde on. Harna en suuɗo, mema ɗo, mema ɗo. Non, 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 non. Mi weltanike on, onon partage ɓe vidéo on fop. Yo Allah barkin on. Yo Allah dandu on sonja, yo Allah okkor on ngurndan moƴƴa. Yo Allah dandu on problème ka aduna mon. Yo Allah okku en force on. Enen yaltuɓe ɓen fof e leyɗe ñanane ɗe, yo Allah uddutu arsikeeji men ɗin. Yo Allah okkor en feere. Wonanɓe opposition on fof, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Mi torike Allah, mi fattike Allah. Ɓa ko a waawi, ko an jogiti, ko an woni joole doole, ko an woni jon doole. Allah bonnu fii élection maɓɓe on. Allah ta laatin élection maɓɓe on. Allah bonnu feere maɓɓe nden. Yo Allah hollu ɓe ko e fenaande ɓe jokki. Ɓay tun Allah ko an men rewde. Allah mi torike ma, jaabinan men du'a on. Allah ittu feere e maɓɓe. Allah mi torike on, fattike ma. Rew e gawdal ma, hay si ko mayde addantaa ɓe. Fii ɓe ko laamu. Haray Allah, hiɗa e min yewtiri ɓaawo ma. Wassalam. On jaaraama, musidɓe.